Lo más lindo no hace ruido, no llega con juegos artificiales ni se grita en redes sociales. A veces simplemente son silencios compartidos, miradas que se entienden y mensajes que llegan sin ser planificados. A veces son esos momentos de paz que no sabías que necesitabas, una risa que llega cuando menos lo esperabas. Y me dije, qué suerte tener estos momentos, pequeños pero inmensos, invisibles pero inolvidables.